РахӀимагьуллагь, ХӀасан Басрияс абун буго, жинца дила доб мажгиталъул михӀрабалда жаниб имамлъи гьабулагун, мажгиталъул бищун ахирисеб кьерда вугев муридасе чанцӀулго таважжугь гьабунин. Гъос дица ният гьабуна таважжугь гьабизе абизе кколеб жо гуро. Дов муридас ракӀ гъосул ракӀалдехун багьизе кӀванани добехун. Нилъер ракӀ гъосул ракӀалдехун багьизе нилъеда кӀванани тӀалаб гьабизе, босизе, гъоркье кквезе. Чвахулел лъеда гъоркье кквечӀого парччи цӀоларо. Нилъерго чӀобогояб ракӀ, дун чӀобогояв вуго. Дун дуде хӀажатав вуго. Аллагьасул гурхӀел цӀоб дица дудасан босулеб буго абун, нилъер игӀтикъад рокьиялъ устарасул ракӀалда жаниб гъоркье ракӀ кквезе кӀванани, какилъ вукӀа гъов, жиндаго рокъов вукӀа гъов, къонухалъ бикӀаб бакъахьуда гъов вукӀа, бакъахьуда нилъ рукӀа, нилъее жо щола. Гьеб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола.